Kan dam ṭha hnga maw? Zunthla ni hnih zanlai thawngchimnak in kan tong ṭhan hna. Chin mipi nan dam cio lai tiah ka ruah. Lai tuzaan he Chinram chung thawngpang kan theimi paoh le hngalh awk a ṭhami le than awk ṭhami paoh kha langhter kho le phun kho ka rak zuam lai i saupi kan lai thiam lo. A ruang cu ka lai kan ralkap hna an umnak cheukhat siseh, cun le atu Chin mipi an umnak Laitlang lei hmun tampi ah ka tlawng. Le thil sining tete zong kha keimah nih thei le hngalh ka duh i keimah i ka va kal i ka va zoh tete thil tampi kha um i atu lio Chinram kan dirhmun kong he pehtlai in siseh, kan ralkap hna cawlcang ning le dirhmun langhter awk ṭhami le chim awk ṭhami siseh, cun ralhrang pawl an dirhmun zeidah law timi pawl zong kha tuzaan ah kan ruah ṭhan hna lai i chim awk ṭhami le phuan awk ṭhami kha a tlangpi tuzaan cu kan zohṭi ding a si. Le minung tampi nih The Chinland Information private inbox ah ca nan ka kuat i ka thawngpang tete zong nan ka hal. Na dam maw? Zeitin dah law na lang te law ka timi tete nan um. Si, khual ka tlawng i thil tampi theih ka duhmi tete le hngalh ka duhmi tete kha mipi sinah thanh awk le langhter awk ṭhami le kan ralkap hna cawlcang ning tete le an dirhmun le zeitluk dah an harsa timi tete kha ka va zoh tikah thil tampi ka va hmuh. Le tuzaan lawng hi mipi sinah ka van lang kho caah na dam maw zeidah na lawn khual dah na tlawn tim tete thong rak halmi tete tampi nan um nan cung lawmnak tampi ka ngei. Ka dam Pathian nih a ka dirkamh i dam tein ka kir ṭhan cang i nan sin zongah tuzaan zan dang bantukin thawngpang i ruah ding le chim awk ṭhami tete langhter khawh dingin ka van lang ṭhan i lam ka hruaitu le thla ka campiaktu The Chinland Information ka dirkamtu nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei timi zong kha pi hmaiṭhi ah chim le van langhter chih ka duhmi a si. Zei si poah ah thawngpang tete in ka chimmi ka chimmi hi minung tampi nih ka chim dih hnu ah caan han an ka kuat i na thawngpang chimmi ka hmu kho lo i zeitindah sia ka timi tete tampi an um. Le a si khawh ahcun nang Facebook ah maw group ah maw a dang tete ah khan nangmah nih thawngpang na theih bantukin midang nih an theih ve cio nak dingah share zong ka tuahpiak cio hna u timi kha The Chinland Information nih nawl le ca zong ka van duh hna. The Chinland Information page cu keimah private in tangka hmuhnak si lo. Chinram le Chin mipi nih thil dik le thawngpang dik kan theih khawhnak dingah le kan ram caah zeitluk dah rian kan ṭuan khawh lai tiin The Chinland Information ka dirmi a si. Cheukhat nih na tangka hmuhnak ah tiin a comment tete ca ka kuatmi te tampi nan um. Nan theih lo ahkhan cun zangfah rak hal lung timi kha ca chi zong ka van i duh hna. Alright, asiahcun a kan tum cu kan tawi te ko hna selaw tulio hin Zack Fighter le Web Troll tete hi a zuang peng ti cu nan theih i a hlei i Mindat Complete lei Zack Fighter Web Troll nifatin a zuang. Cun thlang pin lei Hualngo ram lei in khi cu a thei tuk la lo. Khi ralram lei le bang khan cun Falam peng le Tidim peng ah Zack Fighter hi tulio a zuang ngaingai i Tidim peng le Falam peng a ummi Laiholh theimi te nan um ahcun tam deuh kan ralkap hna hmunhma an khuarnak le an umnak pawng hrawnghrang nan um ahcun fimkhur tein i ralring tein um u timi kha bihmaiṭhi zong ah van chim chih le sawm chih kan duh hna seh. Le tuzan kan ruah dingmi hi kan ralkap hna zeitindah timhtuahnak an ngeih timi zong kha langhter awk ṭhami ka van langhter lai i zeitindah an cawlcang timi zong kha ka van langhter lai. Cun Falam ralhrang an zi a puang. NCA chan lio hi Myo Hla nih ana a tin hlan Myo Hla nih ana a tin hlan i ralhrang pawl an zia kha tu Falam Falam le Falam pawng khuate ah Myo Hla kha a ziaza ralhrang pawl an ziaza puang cang i nu tuai tam hei ti le mipi tangka hal hei ti le thil fir pawl an hmang cang le kha pawl kha tuzaan ah langhter khawh le fianter khawh ka van i zuam te lai. Cun ralhrang thazaang hi zeidah a lawh timi kha kan zoh lai Kawlrampi huap in. Chinram lawng si loin Kawlrampi huap in ralhrang thazaang zeidah a lawh timi le Mindat le Kanpetlet ti pawl ah sac ralhrang an lut cang maw timi pawl kha kan zoh lai i cun le Falam le Hakha karlak i ralhrang pawl zeitindah an cawlcang or lalawse kahdohnak um maw ti pawl kha kan van zoh hna lai i cun Hualngo ram lei ZRA le sac ralhrang nih an nam cang maw timi pawl zong kha kan zoh chin hna lai mu. Alright, asiahcun a dang lei kan luh hlan ah Kawlrampi huap in mipi sinah van langhter hna ka duhmi cu minung tampi nih atu lio ah lungdong phun in kan la i Chinram. dirhmun lawng kan zoh i Kawlrampi huap Kawlrampi huap tlangcung hriamtlai phu an cawlcang ning le an dirhmun kha Zei ka ti la, atu lio i Chinram dirhmun lawng si loin Kawlrampi dirhmun van cuan tikah sac ralhrang hi sunglei ma an panh, thazaang der lei maw an panh asilole an ṭhawng chinchin dah timi kha hram thawk in kan zoh hmasa hna lai i atu lio Kawlrampi huap in sac ralhrang dirhmun van zoh selaw nai hrawnghrang kha Min Aung Hlaing le Ye Myo Oo, Ye Myo Oo ti si ko lo mei a min kha Min Aung Hlaing rian chawngtu Ye Myo Oo nih a van control i a rian a van tlaih bak in Min Aung Hlaing nih rian a timi cu khoi na duhnak hmunhma kahdohnak kalpi law khoi ka i thim law na duh hmasa mi hmunhma i thim law cun na duhmi bazat hmang ti khan Min Aung Hlaing nih Ye Myo Oo kha a kuttang pa rian a chawngtu pa kha thimnak a pek. Le a thimmi cu a hmasa bik ah Chinram kha si. Le Chinram hi rualopi in ralhrang nih a van nam tikah Falam le Tongzang kan sung. Sung si loin hnu a sau tak chung. Aw. Le sung si loin khuachung pi lawng khi atu ah an um kho. Tongzang tiah le Tongzang khuachung lawng ah sac ralhrang le ZRA khi hmunhma an lak khawh. Le ZRA cu cu hlan um cian ah khan um ko. Le Tongzang peng hmun tam peng tah Tongzang peng hmun tam peng ah teh ralhrang puan um maw ti ahcun ralhrang lawng an um ve ko nain Tongzang peng siseh Falam peng siseh cun Tidim peng dihlak in sac ralhrang nih an control mi le an ukmi si lo. Atu i ralhrang le ṭangṭi phu nih an control khomi le an uk khomi Chinram cu Falam khuachung le Tongzang khuachung le atu Tidim khuachung ka caan um ciami si. Khalong mah hmun thum ah lawng ah khin khuachung an um kho. Khuachung a pawngkam ah ralhrang pawl duhpawi an cawlcang kho lo timi kha pakhatnak van chim ka duhmi a si. Le kha ka hei um rih seh-law kan hei langhter ṭhan te lai i atu le Kawlrampi huap in van zoh selaw sac ralhrang he sunglei maw an panh ti ahcun sunglei an panh. Kachin ram sorry Kachin ram atu ah nai hrawnghrang ah Chin ram Falam sac ralhrang an luka hrawng ah Kachin ram lei thawngpang kan van zoh tikah okay ralhrang hmai a van nor ruahlo pia thazaang van hmang i a van cak i Jet fighter wave 12 te pawl le raltuknak phunkip le ralkap thazaang tampi in Kachin ram siseh Rakhan ram siseh Chin ram siseh ralhrang nih ruahlo pia van nam tikah Rakhan zong hmun tampi hnu an sau tak i tu an kal tak. Cu ve bantuk Kachin zong nih saupi ruahlo pi in saupi rak uknak hmun pawl kha an sau tak ve KIA le ṭangṭi phu nih. Cu ve bantuk in Chin ram zong ah ruahlo pi sac ralhrang nih kan nam tikah sac ralhrang cheukhat sorry mipi ralkap cheukhat hnu an sau ve. Le Kachin ram nih a tonmi le Rakhan ram nih a tonmi le Chin ram nih kan tonmi hi atu lio ai khat mi si. Le lawlaw se cu Chin ram lawng ah hin sac ralhrang an nam rih lo. An nam rih lo ti tikah CC control area atu CB CB chung chungtel CPA CPU nih cu atu Mindat peng ah kahdohnak an kalpi ve cang i Kanpetlet peng zong kahdohnak an kalpi ve cang. Le Mindat le Kanpetlet peng kahdohnak ah hin atu 50-50 hrawng an si. Ralhrang zong hmai nor kho ve lo i fak ngai in kam hling karlak kahdohnak a chuah lio a si. Le ka zawn hi zeidah van langhter ka duh tiah cun Kanpetlet le Mindat peng kha cu hei um rih sehlaw Kachin ram te zeidah an law tiah cun Kachin ram zong tuchun ah ṭha tein timhtuah ṭha tein timhtuahnak an ngeih hnuah Kachin zong nih ralhrang nih an lak ciami Lai Falam hnu an sau takmi bantukin Kachin ram ah Kachin pawl nih hnu an sau tak Kachin ralkap nih hnu an sau takmi hmunhma pawl kha Kachin ralkap Kachin ralkap nih timhtuahnak van ngei i an nam ṭhan. An nam ṭhan i Kachin ram ah na um maw tiah cu ka um lo. Nain tuchun ah Kachin ram ah ummi KIA pasal ṭha he ṭha tein chawnhbianak kan ngei i ka hal i a ka chimmi cu aw kanmah tu hmai kan nor cang i ralhrang pawl nih kan chutmi kha kanmah tu nih kan lak ṭhan thluahmah ve i kan kan nam ṭhan ko. NCA min thut kha cu kan nih cu kan i tim lo ti kha si. Le Kachin ah tim lo ti Khetri si ah tim lo ti kha timi ah khan hei hei chia ko hna usih. Kachin zong nih an sungmi kha lak ṭhan tiah tu an nam ṭhan ve. Rakhan zong nih atu an sungmi hmunhma kha an sung ti tikah ralhrang nih an nai i an nam hna i an sau takmi pawl kha tu Rakhan zong nih an nam ṭhan i Rakhan zong nih hriamnam cheukhat an lak timi online chung nan hmuh. Le Chinram an Chinram nih kan tonmi le Rakhan nih a tonmi le Kachin nih a ton Kachin ram nih a tonmi he tu ah ai khat i Chinland cozah ralkap zong atu ah an lungdong maw ti ahcun dong nai sai hlah. Mipi tu nan lungdong maw si? Chinram khua ma zoh hna usih law lawlaw se Falam khua chung Falam khua chung ralhrang nih an control a dik, Tongzang control a dik, Tidim an control a dik. A si a si a hman mah khua thum Chinram chungah khuapi khua thum ralhrang nih an control mi khi zungzal in an control lam timi bia halnak kha se tutan ka chim duh cu zungzal in control la lo. Nan zum lo sile Pathian a kan dirkamh lai i an lakah Chin ralkap nih an lak ṭhan lai. Le cu Chin ralkap nih Falam pi khuachung hei ti le Tungzang pawl an lak ṭhan khawhnak ding ahcun kan ralkap Pathian cungah pakhatnak si maw kan ralkap na biapi deuhmi cu mipi khi nan si. Mipi nan lung a dong ahcun Hualngo ram zong kan kham kho hlei la lo, Falam zong kan lak ṭhan kho hlei la lo, Tongzang zong kan lak ṭhan kho hlei la lo. Cucaah atu lio kan Chinram dirhmun ah sac ralhrang nih Chinram khuapi pathum an control timi khi Chinram khuapi khuathup pathum a simi Tidim, Falam, sorry, Tidim or Falam, cun Tongzang khi sac ralhrang nih an control maw ti cu khuachung te lawng an control. A pawngkam ah Chin ralkap nih an kul dih ve. Chin ralkap nih an kul dih ve. Tongzang peng tam Tongzang peng le Tidim Tidim peng tampi Chinland cozah ralkap an tor. Zeitidah an tor na ti khawh nang ka ti men lai. I saw them by my eyes. Kan mit in ka hmu hna. ZRA nih nai ah bom a thlaknak hmunhma zong te Chinland Information keimah kuṭan ka va kal ka hmuh. ZRA pawl an cawlcanghnak hmunhma le drone an thlaknak hmunhma pawl kha online chungah lang ning khan cun zei ka ti la hmun kha lawng ah bom a thlak in khan nan ruah men lai. The Chinland Information keimah lila Tidim peng ah ka va kal i bom a thlaknak hmun thum a si. Hmun thum ah thlak i mah hmun thum a thlaknak bom pawl a thlaknak zong kha keimah lila in ka va hmuh. Lai chim ka duhmi cu dah a si ti ahcun keimah le kam in khi ka thil tuah khomi ka chim duhnak si lo i mipi nan lung dong hlah seh timi kha ka chim duhmi si. Na Chin ram si nangmah na kilven lai. Na Chin ralkap an si nangmah na dirkamh hna lai. Le zeidah mah point chungah kha zeidah van lang le chim ka duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah khuapi dihlak khi khuapi kan timi Chinram chuak khuapi pathum ralhrang nih an control timi khi khuapi pahnih a kan chut ṭhan Tongzang le Myo ti ko si mu Falam Falam khuachung lawng ah ralhrang an cawlcang kho. Falam peng an cawlcang kho lo. Kale le Falam karlak i lam vialte sac ralhrang nih an on dih cang, control dih cang timi khi mipi ralkap nih a zar lo ti an kap hna lo ca si. Sac ralhrang pawl an umnak pawng ah kan mipi ralkap an um dih ve ko. Le mipi nan lungdong lo nak ding le mipi sinah bia dik ṭha tein chim ka duhmi cu atu ralhrang nih kan chunhmi khi a dihlak amah nih an control lo timi khi chim ka van duhmi si. Online chungah media tampi nih thawngpang kong an langhter, an chim, an phuan, an hman ko. Asinain nan theih ve dingmi cu The Chinland Information keimah kuṭan in ka kal i keimah kuṭan in ka keng ka va lam i keimah kuṭan in ka mit in ka va hmu i atutan khua saupi ka tlawng nan thei ko lai. Falam peng cheu Falam peng cheukhat ah ka kal, Tidim peng cheukhat ah ka kal. Le langhter ka duhmi cu mipi leikam kha nan lungdong hna seh timi kha tuzan ah pakhat ah chim ka van duhmi si. Ralhrang nih Falam khua Falam an lak ruangah Falam peng dihlak an lak tinak si lo. Falam peng dihlak control tinak si lo. Falam khua chung lawng control i Falam khua peng ah cheukhat te lawng control. A dang cu mipi ralkap an um dih. Cu ve bantukin Tongzang zong Tongzang khua chung lawng control. Tongzang peng ah mipi ralkap ceilak an um timi kha tuzan ah langhter le chim. Mah kha mipi ralkap tampi an um ka timi kha dalan ah ka ruat thlang law hruaitu zong rak ka theihthiam law mipi nih an theih lomi thil kha theihter ka duh hna. A ruang cu mipi a herh lo a lungdongmi tam tuk nan um caah khan The Chinland Information nih biadik le thil dik kha tuzan ah van langhter le nan sinah phuan ka duhmi a si timi kha van chim chih langhter chih ka duhmi a si. Asiah te Hakha le Thantlang karlak, eh sorry, Hakha le Falam Falam lam karlak khi teh atu ah ralhrang nih an control ding mi ti ahcun. Okay, lamthluan khi cu an um pah ko hna. Asinain Falam le Hakha karlak zong khi sac ralhrang nih an control dih lo. Maw? sac ralhrang nih an control dih lo. Mipi ralkap Chinland cozah ralkap an umnak hmunhma cu langhter awk a ṭha lo i chim awk a ṭha lo. Mipi ralkap langhter awk umnak cu chim awk ṭha lo nain Falam le Hakha karlak zong khi sac ralhrang nih an control lo timi kha chim ka van duh. A dik e a hman e Falam mipi a kan phopian Chin mipi a kan phopian takmi cheukhat Hakha in Falam le an kir. Mipi ralkap nih an hmu hna maw an thei hna maw an hmu dih an thei dih. An kap hna lo. Buainak an siam lo. A ruang cu mipi kah ding ah hriam an tlai lo. Ralhrang te an hmu hna an hmu ko. Ral tuk ding ah cu timhtuahnak saupi ngei a hau i kan ralkap hna nih timhtuahnak tampi an ngei ve ko caah khan mipi nan lung dong hlah seh. Hakha le Tidim kan Falam karlak lampi zong ralhrang nih an control dihmi a si lo i Hakha le Hakha karlak zong sorry Falam karlak zong ah sac ralhrang nih an control dih lo i Tidim le Tongzang karlak zong ah sac ralhrang nih an control dih lo. Mipi ralkap an umnak hmunhma tampi um ko. Zeipaoh timhtuahnak ngei hnu ah kalpi ding a si ko caah khan nan lung dong hlah seh. Kan ralkap hna ca tu ah pehzul in nan kut ra sam u law thazaang ra pe ko hna u. A lungdong ol tein kan hmumi thil cu ol tein a tlau ṭhan lai. Harsat tuk in kan hmumi cu harsa tein a zungzal kha kan hmu ko lai. Khakha si. Le ol tuk in hmuh i tim i ol tuk in kan hmu kho lo ruangah a lungdongmi na si ahcun zeitik hmanh ah mi na tei kho la lo i ram ṭha zong na um kho la lo i ram ṭha na um kho cun na ram zalawnnak na hmu kho la lo timi kha tuan ah chim ka van duhmi a si. Kha kha kong ca fiang lai tiah ka ruah. A si ah teh Hualngo lei teh ZRA le sac ralhrang an nam cang maw timi kha mipi le ka halmi nan um. An nam rih lo. An nam an nam rih lo. Kan ralkap hna nih cun an ṭih hna maw? Ṭih nih mam hlah. An ṭih nih hna lo. Nain kan ralkap nih an phan cemmi cu zeidah a si ti ahcun kan mipi an lungdong sual lai ti kha si. Kan ralkap hna atu tan ah ka va kal. Kan ralkap hna rian ah ka riak. Piatte chim ning lo. Khoika zawn ti cu ka chim la lo. Ka riak. Kan ralkap hna le sac ralhrang umnak hlat maw hlat lo. Khoika city cu ka chim lo maw. Online chung zong kha video zong ka langhter lo i hmanthlak zong zeihmanh ka langhter mem lo. Le ka chim lo kha tiang kha cu nain kan ralkap hna zeitluk dan tuar i atu lio mipi nan aukhuang CNA CDF thi ding thi ding nan soisel hna ruangah nan soisel hna lio ah kan ralkap hna zeitluk dan tuar timi kan hmuh. Cangruapi a sur peng, cangvat a tam taktak. Zing he zing he zan he chun he keimah ka ria zan a zan hin a ka tlun lai le bang Zack fighter le wo voi 30 le ve nga bak a aw thong ka theih. Kan cungah kan riahnak cungah khin Zack fighter pawl kha zuang peng. Le kei te hna kha cu zan hnin te lawng ka va riak. Kan ralkap hna khat zong atu mipi nan him khawhnak ding caah ei ding ti zong an harsa. Cun Zack fighter will ṭhual ning hngilh awk ṭha lo i a zuan hnawh peng hna. Acun le ZRA pawl sinah seh a dangdang atu lio ah Chin hriamtlai ai timi pawl damia thli te an tor cu tu ah khi mu. Chinram ah tu Chin hriamtlai rak i timi ram dawtu ram pasal ai timi chungah hin damia a chua dingmi damia a chuak cu a chua cu ma mi an an tor hi. Khakha mipi zong kan fim khur a hau. Mah damia damia a ṭuan cu ma mi a kan phopian takmi chim dothleinak a kan phopian takmi hruaitu tampi nih an no le an media pawl kha an forh hna i online chung i mipi nan thazaang a darnak ding ca le Chinland cozah pi nih ral a tei khawh lonak ding caah an media pawl kha thluak an pek hna i thluak an cheu hna i media pawl nih anmah nih an hmu lomi le an ton lomi kha anmah hmu bantuk le ton bantuk in online kip ah kha an ṭial an phuan tikah mipi zong nan maw ve lo cu. An hmu lomi an na thanh hna. A si lomi an na thanmi hna kha nanmah zong nih nan hmu lo tikah nan maw ve bak lo. Kan mawhchiat hna lo kan mipi tu ah kan mawhchiat hna lung nan lung dong ding bak in media nih an pu le cheukhat nih an for hna i Falam ca he Kawl ca he Mizo ca he Tidim ca he Tidim hawl he Falam hawl he ti mipi nan lungdonghnak ding kha online kip ah biachimnak in catialnak in kha an phuan tikah an pu le zong nih kha mah an ṭialtermi hna kha an hmu lo. Ralram ah ummi an nau le pawl nih sisi cawlcang ning le dirhmun tete kha an li in an chim hna i an pu le nih an li in an media pawl kha an for hna i an taw an za hna i mipi nan lungdonghnak dingah ral kan tei khawhnak anmah nih ral an do ngam ti lo i anmah nih an ral an ṭi cang hna i A thli tein dammi an ṭuan cang caah Chinland cozah pin in teinak a hmu sual lai i kannih ral a do ngam ti lomi hriamtlai phu hi kan mual a pho tuk sual lai ti an phang caah Chinland cozah ralkap nih ral a do kho ti lo nak ding caah an media pawl an for hna i an media pawl nih li le hrawkhrol thong an thalmi hna si timi kha tuzan ah langhter ka duhmi a si. Tutan ka kal um, khai Zolan zong ka Zo PDF Zolan ti pawl an umnak zong ka phan. An kai pawl zong ka kal. An hruaitu pawl zong ka hmu hna pette. An hruaitu pawl zong ka hmu hna keimah lila ka, ka kal ko. Pathian ṭha amah zong nih zeiti hmang ka ti ve lo. Le keimah zong ka ṭih ve hlei lo maw. Ka cu Pathian kut ah ka nunnak um ka ti cang ko le. Le chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun online chungah a langmi le atu karong chungah a, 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 a langmi an cawlcang ning le an ṭhutdir dan hi ai dang dih timi kha tuzan ah mipi sinah langhter le chim kan van duhmi a si. Cucaah a tang rihmi zongah media dihlak an si lo. Cheukhat media nih mipi nan lungdonghnak dingah kan ralkap hna sining lo ti an thazaang darnak lawngte kha an chim hna lai i ca an ṭial lai. The Chinland Information Daily ka chim lo kan ralkap hna Falam a dik Tongzang an sau tak a dik. Final puai a phan lai. Final puai a phan hna lo nan lung dong hlah seh. Final final puai puai ah Pathian nih a kan bawm lai i teinak kan hmu lai tin keimah lei kam ka zumh. Cu ve bantukin Chinland cozah ralkap zong atu ah timtuahnak an ngei. Zei timtuahnak dah an ngei ti ahcun Chinland cozah ralkap cu hlan ah one comment i ṭha tein rak kal kho lomi one comment in ṭha tein kal kho ding in atu hruaitu tete an tong meeting an tuah an cawlcang cu mah lio a si. Online ah media cheukhat zong nih an ṭial cang i YouTube YouTuber te cheukhat zong nih na sinah an phuan cang. Ka cu The Chinland Information nih chim kaa tim lo nain an phuan cang caah ka hei langhter ve ko lai mu. Kan ralkap hna CDF si hna seh, CNA si hna seh, cun le a ṭangṭi lomi CB chungtel cheukhat hna le CC chungtel cheukhat zeitindah ral kan doṭi khawh lai i kan rat sunghnak sullam hi zeidah a si timi an kawl i a phi an hmumi kha khakha a tha a thar i kha kan sunghnak zawn te kha zeitindah kan phi lai i kan ral kan tai khawh lai timi Chinland cozah ralkap zong ti ah one command one army kal khawh ding in timhtuahnak an ngei. A chung tiang cu ka langhter la lo ka chim la lo. Asinain timhtuahnak ṭha tuk mipi ca an ngei i an lungdong lo timi kha tuzan ah The Chinland Information nih Chin mipi sinah langhter le phuan ka duhmi a si. Atu tiangah The Chinland Information nih a cang te la ka timi cu a cang lomi ka thei lo. Falam peng kahdohnak Falam peng kahdohnak kong zongah hihin thil a cang te la ka timi atu a cang thluahmah ti a cang thluahmah nan theih. Falam Tidim lei zongah sorry thlanglei CBN umnak lei zongah thil a cang te la ti ma cang thluahmah a si. A rauh hlan ah ZRA nih kha ka chim cang kha mu tongzang an ka la ti ka ra chim kha ka chim lo a chim lo rak ka ti hlah ci. Tongzang ZRA Tidim ah ralhrang he na tong cang caah atu Tidim peng Tidim le SSC Tidim ah um SSC ralhrang le ZRA na pong te lai i Tongzang khuapi an nam te lai. Chinland cozah ralkap zong ready tein um u timi kha The Chinland Information cu tin tein thawngpang ka thei cang i online chuak ka ra au pi cang. Ka chim bantuk in an ka taktak i atu ah amah nih an lak an lak mi kha cu hei um rih seh. A cang te dingmi ka chim. Cu ve bantuk in atu ah cang cuma mi zong he kei cu Pathian ka zum mi kan Pathian nih a kan pekmi kan ram a si caah kan ram ca thisen kan chuahmi ah hin cun Pathian a kan dirpi lai tiah ka zum ko i atu ah kan sungmi zong he kan lak ṭhan te ko lai i mipi tu kha nan lung dong hlah seh timi kha chim ka van duhmi a si. A hlei in atu ah Media tampi nih nitlak le thawngpang, nichuah le thawngpang ti an aupi an khuangpi. Media dihlak an si lo maw? Media cheukhat. A ṭhiamtu hna, ṭialtu hna khi va hal lo law na mit in na hmu maw, na kut in na tong maw, thawngpang khoika dah na lak ti. Hrawnghrang hrawnghrang lawng khi an chim kho lai. A tak in the chi fak si lo. The Chinland Information bantuk i ralram ah ralṭha tein a riak i ralram ah ralṭha tein kan ralkap hna sining le dirhmun a va zoh ngam i kan ralkap hna riak ah a riak ngam i ti an dingmi a va ding. Ralram ah ka ti hnga aw, Victoria headquarter ah ka ti lo aw, khi a him tuk na ka ti lo aw. Atu tan ka kalnak ka kalnak le bang cu kalang ka sel lo piat te. Kalang ka sel lo keimah nih ka nawl hna. Ka him ko lai. Ka ti ralṭha tein ka va kal i kan ralkap hna dirhmun ka va zoh. Fikfa nih a seh hna, caangfat nih a seh hna, rawpi nih a sur hna. A caan ah an ral pawl nih bom an thlak pah hna ti. Ruahpi ti an kholh, ruahpi ti an ding, ruahpi ti an einak. Minung le kam in caṭial ding a si lo, na ram Japan dawt cu. Le chim ka duhmi cu hmailei zong thil tampi hi a chuak te ding la cang te dingmi si i mipi na lawng nih ra zum hlah u timi ka chim ka duh. The Chinland Information ka um. Atu lio kan thawngpang lisa tuk cang ca The Chinland Information nih nun thap bak in ka thi le thi ko ne Pathian kut ah ka um ka ti. Ah ka ral tampi lakah ka va kal i Kan ral tampi la ka va kal i nan sinah thawngpang dik ka than ngamnak ding ca le ka than khawhnak ding caah ralṭha ding ka kal i Pathian ah ka ven i ram ṭha ralṭha ding ka rak kir. Ka rak kir i ka ceih tuk ve caah ka lei cu ruapi sur tuk. Cycle nih le cycle lam nih le chia tuk cycle nih le kal kholo kan tluk pah kan teng pah. Kan hnulei kan hmailei kan zoh pah. Kan ral nih a kan kap hna maw? A kan doh hna maw, drone a kan thlak hna maw, mei ciomi cycle cung zoh pah khi si. Cu harsat bu in kan tuah kan vei mi kha mipi nih sinah zeiruang dah ka chim ti ahcun keimah ka tuar kha cu kan ralkap kan ralkap pawl tuar mi cu hin tia te lawng si. Fa te. Le keimah hmanh kha ka va kal i nan sinah thawngpang dik ka ra than mi eh, nan sinah thawngpang dik than kho ding ding le than ngam ding kha the Chinland Information keimah lila ka ra ram ah kan ralkap hna harsa tein rak umnak hmun hna ka kal timi ka chim ka van duh e atu ah ei ding ti ruan a har cang methil kuan zong tu ah tampi an herh drone zong tampi an herh an lawng dong cangmi Chin miphun thau ṭhan u media cheukhat le thawngpang dik ṭhalo thawngpang ṭhalo an petu hna ruang in nan lawng dong hna seh. The Chinland Information nih kan hleng hna lo kan dio hna lo kan miphun ca rian ka ṭuan ka ram ca rian ka ṭuan Kan ra, ka, ka family ca, ka chungkhar ca ka ṭuan lo. Cucaah ralṭha tein ka aupi ko. Hin ka aupi mi hi Chinland Council zong nan ka fial lo i CNA CDF zong nan ka fial lo. CNF zong nan ka fial lo. Keimah nih ka hmuhmi le ka tonmi le latṭuan in ka kal ngamnak hmunhma le latṭuan in ka ralkap hna dirhmun le cawlcang nih ka va zoh ngammi kha ka zohmi kha nan sinah ralṭha tein ka langhtermi a si. Thil dik ka chimmi ko ah hong question nang ka tuah khala ruang cu ka mit ka hmun ka tongmi si. Cun CC chung a tel lomi Kalay Tidim peng ummi pawl zong ka hriamtlai phu kha rak i ralring u. ZRA tel chin nan mipi bak dawrawn nan thlak hna. An mipi lila bak dawrawn nan thla cu an ral cu chim hlah u. CC neme lei ah kalmi CB cheukhat an umnak neme lei ah ummi drone bak in an thlak hna i motor a citmi minung pahnih Pathian a kham hna caah motor ca rawk dih hna i Pathian a kham hna i annih cu an him. Mah drone a thlak lio zong nan kai pawng nan kai nanmah kai he tlawmpal he a hlatnak si. Drone a thlak zong zei nan rel piak hna lo. Mipi ca hiam kan tlai nan ti lo maw? Ziah Chinland Council chungtel ka ti lo ah an min cu langhter duh hna ning law Chinland Council chungtel an si lo. Mipi ca rian kan ṭuan an ti. Anmah mipi lila tuah motor bak dawr an thlak piak hna cu. Cucu lamlai an riater hoi hna cu. A hmun ah um bak mi na ka chim i mah drone a thlaknak hmun tiang cu ka phan lo nain a voi hnih drone an thlaknak hmun tiang cu keimah ka um ve. Ka va phan. Nan mipi ca rian nan ṭuan zia nan mipi ZRA zong nih Tidim peng ah mipi inn le lo nan khangpiak ti hna. Nikum ah tutan hi ZRA lawng nan si lo he. A rau hlan ah ka chuih lai ka thai lai nan mual kan phau dih hna lai ka cu. Chinland cozah ralkap nih si zeitindah kan ral kan tai lai tiah mipi caah rian an ṭuan cio lio nanmah nih nan mipi lila drone bomb bak in nan thlak hna i tha nan tim hna cu. Nan tuahsernak he cun le nan hruaitu pawl zong ka ka kal ka veinak ah an cawlcang lai an sining kha ka hmuh dih ko. A zat te ka phuan te la maw? Nan hruaitu pawl zong ra tong ko khah. Mipi ca rian kan ṭuan nan ti ahcun ṭuan u. Nan ṭuan lo sile ralhrang he pong law law. Zatare bantuk in ka dam mi a ṭuan dih u Chinram ah. Chinland cozah ralkap nih hin tluk in kan ralkap ca kan mipi ca le kan ram ca an ṭuan i kan ram le kan mipi an venhim hna lio ah. Nanmah kha nanmah supporter lila nih dawh nanmah supporter lila bak nih dawh nan sinak a chim dih keimah sin an chim dih i an zai cang kha. Le khakha ka bia van sau seh a van sau. Le atu tiang kan dirhmun ah a hmaan tongzaang kan chut ti. Lawlawse an kut ah um. A khua dihlak si lo i a peng an kan chut chih lo. Tungzang khua chung te lawng kan chut. Chin ralkap nih a dam hmunhma an control rih. Cun Falam ah kan chut, a dik a hman. Falam dihlak kan chut lo. Falam, Falam khua chung te lawng ah an um. Falam khua chung ummi sac ralhrang zong kan tam ti lo. Zahning fai lawng an si. Falam khua chung ummi sac ralhrang ke zahning fai lawng an si. Le an tam ti lo. Chinram chungah atu Chinram dihlak ti tikah chaklei chaklei Laitlang CC control area vialte le Zoland an umnak le CNDF pawl umnak ti pawl le ZRA ti pawl umnak dihlak le Tidim le Tidim le Falam peng le Falam khuachung dihlak ralhrang thazaang hi van zoh usih law thawngpang ka hlat khawh tuk le ka theih khawh tuk in cun minung thong hnih an tling ti la lo. Le thong hnih an tling ti la lo i atu he Tidim peng le Falam Mindat peng le Kanpetlet peng ah kahdohnak van fak ve cang. A van fak ve cang i pehzul in kahdohnak chuah ahcun chaklei la ralhrang thazaang hi atu bantuk te si ahcun an cak la lo. Kan ralkap hna an nam ṭhan hna tikah teinak lam tam tuk an ngei. Chance tam tuk an ngei. Le ke cu piat ting ka chim ko lai. Atu hi Chin ralkap hna ca Chinland cozah ralkap hna ca zongah a donghnak final raltuk a si. Mipi zong a donghnak final raltuk si caah na lung dong hlah sehlaw a donghnak tiang kal final tiang cu kal hna usih. Final tiang nan kut sap mu tangka thaw kan ralkap hna zong cu hlan ah nan pallak le i hmu thiam lonak CDF le CNA karlak i thil a rak kal kho lomi le i ṭuai kho lo one comment keimah timi keimah pengtlang timi feeling thlau bak cang u law kan mipi zong nan lungdong hlah seh law a lungdong cangmi zong thau ṭhan u law cu hlan kum nga chung an dothlennak dothlennak chungah tangka nan thawmi le thla nan cammi le kum nga chungah nan lungdongmi kha tuk atu tan cu final ṭeipuai si lai caah final operation kalpi si lai caah final operation ca hi nan kut ra sam ṭhan u law thlacam ni thla ra cam ṭhan u law kan ralkap hna cungah nan lung a dongmi kha i hrim ṭhan u law tho ṭhan u law Jerusalem khi tho selaw sa ṭhan u si an ti bantukin Chin mipi zong nih atu kan lung a dongmi kha tho dongter loin hmunkhat ah tho ṭi hna u selaw a final tiang hin cu kal ṭi hna usih ti mitchim ka van duhmi a si. Atu ah kanmah Chinmi chungin Tidim cheu Tidim cheukhat nih an dihlak si lo maw Tidim cheukhat nih ralhrang sinah kan pho pian tak ti. Falam cheukhat nih ralhrang sinah kan pho pian tak ve cang. Falam dihlak nan si lo maw Falam cheukhat Falam media cheukhat Falam hruaitu cheukhat nih ralhrang sinah kan pho pian tak. Tidim zong nih kan pho pian tak cang. Le atu lio ah biatak te a ṭang khomi a dirṭi khomi cu Chinland cozah mipi lawng kan si cang. Chinland cozah mipi le Chinland cozah supporter lawng khan an si cang. Kan unau cheu kan i ralhrang sinah kan pho pian tak cang. Teinak ding lam hi Pathian a kan serpiak ko. Hmunhma kan pek ko. Bible khi va zoh law Abraham, Joseph ti like a dangdang thil pakhat an hmuh khawhnak dingah a kum bak in harnak an tong hna. An beidong hnu i ka zawn te ah Pathian an zum peng i a donghnak ah an ti i a donghnak an ti hnu lo Sarah nih fa ngei zong kha minung lei ka tuak kho si ti lo cu. Sarah cu a lungdong cang cu nain Pathian a um ko ti kha theih peng i a donghnak Pathian nih Sarah zong fa pek ve ko. Cu ve bantuk kan dothlennak chungah a khi a dong tiang final tiang kal khawh ding in khan nan lung ah um ve seh timi kha chim ka van duh hna si. A lungdong cangmi Chin miphun dir ṭhan u. Kan ralkap hna zong a si kho tawk ah na rem lai. Cucu kan chim ngam hna. A si kho tawk in kan ralkap hna zong one command, one army kal khawh na zuam lai. Chinland Council lei zong ka kong he pehtlai in ka cu ṭha tein hruaitu ka hal hna ka chawn ko hna. Ka kan pu le na meeting tuahmi online chungah link out cang ko caah an chin dih cang ko caah khual ka tlawnnak ka van kir zeidah na lawh kan kal kho la maw ti kha si. Chinland Council lei zong nih an ka timi le CDF ka hawi le tampi cheukhat nih an ka timi CNA kha cu ready cian si. One command ding le one army ding le one budget ding cu CNA cu ready cian si. Le CDF cheukhat zong atu ah CDF cheukhat ti tikah CDF pawl zong CNA he one command one army si khawhnak ding ah le zeitindah kan ṭhawn khawh la timi kha lam zeitindah kan kalpi la timi kha an tuaktan cuahmah lio si. Meng Aung Hlaing nih a ṭih cemmi cu Chin hriamtlai an lung ai rual sual lai i Chin mipi an lung ai rual sual lai i an ka tei sual lai tiah phan cemmi si. Meng Aung Hlaing duh ning um hlah usih, um hlah usih timi kha tuzan ah Chin mipi sinah ralṭha tein mipi, chim le phuan ka duhmi a si. Cun kan ralkap hna caan ah palnak an tuahmi a um lai. CDF an si ah CNA an si ah palnak an tuahmi a um lai. Palnak an tuahmi chungah tahchunhnak ah minung pakhat tuahmi ruangah kan ralkap dihlak sual va phawt. Ti ralkap sawsawh pakhat thil tuahmi maw siseh, hruaitu an si ah siseh, thil an tuah sual tikah hruaitu a tuah sualmi tu kha doh ding le a tuah sualmi le a ṭangmi pawl kha doh ding. Asinain zei a san lomi CDF an si ah, CNA an si ah, minung pakhat or pali panga pal ruang i CDF dihlak min va chiat le mual va pho zong kha i ralring hna usih timi ka chim ka van duhmi a si. Atu le thil a cangmi ka thei ko, mipi sinah ka holh lo, zei ruangah? A herh lo herh lo online chungah hruaitu zong nih an chim an phuan, hruai lomi zong nih an chim an phuan. Media dihlak ka ti lo, media cheukhat nuam cin dawh bia nan chim piak hna cu. Zeidah tu lio ah a biapi cem kan buaipi dingmi si? Kan ral. Kan ral. Na ral kan ral kan sung ahcun kha ka pia ka van pe la maw? E comment tete kha tlai deuh ka van rel te lai i na Ka zei ka ti la kan atu atu ka van chim i kong he pehtlai in Falam ah zeidah cang? Ralhrang nih tleirual tete an tawitam hna timi bia bia a chuak cang. Thawngpang a chuak cang. Atu ah minung tampi nih Chinmi tampi nih zeitindah bia nan chim i ca nan ṭial? Ralhrang nih kan uk le law ko seh, kan dothlennak dong seh nan ti. Nan chimmi bia a dih hlan ah zeidah a cang? Okay, Falam khua chungah ralhrang an kir. Zeidah thawngpang kan theih? Cheukhat nih ah ralhrang pawl a kir le an dawt tuk hna an ti, Taluk nih bawmhnak a pek hna an ti. Oh, ralhrang pawl nih mipi Falam ah kirmi mipi pawl an zohkhenh hna i cucu an bawm hna nan ti. Tuchun ah thawngpang thar zeidah kan theih? Bad news. Zei bad news zei thawngpang chia dah si? Falam ralhrang nih Falam le Falam pong Falam peng si lo Falam pong te a ummi khuate tleirual tete an tuaitam hna ti si cang. A caan a rau lo hi aw, thlakhat ma tling lo hi aw. Thlakhat a tlin hlan ah ralhrang pawl nih Falam pawngte khuate cheukhat le Falam ah ummi cheukhat an tuaitam cang hna timi thawngpang kan theih ko ai. Meithal le an ṭhiphawi hna le tangka hna hal cang hna hi. Thantlang ah kan kir ah ti a aumi tete nan um. Thantlang sit bak a si. Kir awk ṭha seh law cun aw, the Chinland Information hi aw kan hruai dih hna la Thantlang Thantlang peng vial Thantlang vialte kan khua kan kir hna la rau. Ralhrang an ṭha tuk, an fel tuk. Ralhrang sinah kan kir hna lai, ralhrang pawl ah kan dawt tuk la kan ti hna lai. Thantlang ka si, Falam bantukin Thantlang ralhrang um ko seh. Zia Thantlang kan kirpi hna lo. Atu i Falam mipi cheukhat nih an tawn cuahmah mi tuaitamnak he ti hriamnam in an ṭhiphawi hna i tangka an hal hna timi hi thawngpang he a cang te ding mi kha The Chinland Information nih ralhrang nih chikkhat te lawng an dawt hna lai i a donghnak ah zarkhat zarhnih aw thlakhat hnih an dawt hna lai i cu hlan i NCA chan lio i an lungthin kel kha chuak ti la kan ti hna i The Chinland Information ka chim mi a dik lo mi ma tu ah kha zei thawngpang na an tuaitam cang hna. Amah Falam media lila zong nih an ṭial cang. Kawlca zong an ṭial cang kha Surbong Surbong Times kha va zoh ti. An ṭial cang kha. Kha thil dik kan chim ko mi kha cheu khan in ka ṭial mi kong ah nang ka vual pam mi. Bia ṭhalo hna nang ka ti cu. Atu cu ai thawk ka si nan tong te lai. Hakha Thantlang zong aw ralhrang nan kan tuaitam hna seh. hriamnam in kan ṭhiphuai hna seh nan ti ahcun Thantlang kir awk a duhmi Thantlang kir awk ṭha seh kan kirter dih cang hna la tuah. Mindat Palewa Kamplet SAC ralhrang nih an lak. Mipi kir hlah u. Cunglei vanlawng zong a him lo. Cun bom zong a him lo. Cun tlaihhremnak tete le thil ṭhalo tam tuk ka ti. Kan kir i mipi nan kir i bia nan ngai lo i Tuah Mindat lei ah zei thawngpang dah kan theih? Cucu a thi, an tlaihhrem. Bawm ai lamh. A dik maw? Nan tawn te dingmi ka theih caah The Chinland Forum sin ralṭha tein mipi mi hmai zoh loin ka aupi. Atu ah khin media ka di ti lo media dihlak chung media cheukhat nih khin Falam kir kong Thantlang kir kong an aupi. An a dawt hna caah si lo. Thantlang kong zeihmanh an thei lo. Atu ah kan chim hna lai. Falam khuachung kir an fialtu hna le Thantlang khuachung kir, kir an fialtu hna le Tidim khuachung ah kir ding le Tongzang ah kir ding i an fialtu hna khi an chungkhar khi va kir ung ti hna u. An lai na chak la le puan lu na khu la le an umnak hmunpi in an chuak la lo. Falam ah kir an fialtu hna khi mah miaknak lawng te rian ṭuanmi a si khi rak thei u. Mipi nih Falam khua chungah thil nan tong tu ah zei nan thawngpang thu ko cu. Ralhrang le an ṭang cu. Zia an chungkhar viar, an chungkhar viar. Falam khuachung, Tidim khuachung, Tongzang, Thantlang kirter an duh hna lo. Ziah anmah vial an fial hna. Anmah te an an fial duhnak te khoika dah an um? Kawlram hmanh an um ngam ṭung lo. Ralzam an ral an ralzam lak in pei an a fial ko hna cu. Doctor le Reverend nan timi pawl zong kha kan theih dih hna kha Delhi kum lio i nan Khrihfabu ka si kha a kan thei lo tein ka ruat hlah. Ka rak i zum tukmi pawl nih dawtu ah kan mipi ralhrang sinah nan zuar cu. Kan Chinram ralhrang sinah nan zuar cu. Thantlang ka si, Thantlang ca lawng ka nung lo. Falam ca zong ka nung. Tidim Mindat Kanpetlet Hakha Thantlang ca zong ka nung. Dothlennak ka tuah. Ka Chinram chungah Thantlang lung luat selaw, Falam luat hlah selaw, ka ca zong a him hlei lo, ka nung hlei lo. Cu ve bantukin Chinram ah ca dothlennak ka tuah Chinram dihlak ka kan luatter hau. Chin mipi zong atu lio kan dirhmun ah a thimi zong nan um caan um ko lai. A hliammi zong nan um caan um ko lai. Dothlennak kan tuah. Inn le lo kangmi zong nan um ko lai. Dothlennak pe kan tuah cu. Kan tuahmi cu mei he a mei chung i a almi chungah kan um lio seh. Mei chungah kan um. Mah a kan al hnawh cu mah mi mei kha zeitindah Chin mipi le Chin hriamtlai nih kan ṭangṭi lai. Mah meipi kha kan chem lai, kan tha lai i hram kan kio te la timi kha tu kan i zuam cuahmah mi si. Zia Falam cheukhat an lak ruangah Falam khua chung te lawng an lak ruangah nan lungdong. Tongzang khua chung te lawng an lak ruangah nan lungdong. An sertu Pathian kha a lungdong khomi a lungdong a lungdong khomi si lo kha ol tein. Amah muisam kei nga ka sermi ka si. Kan soisel hna selaw kan mipi nan tong nan cang ve sual ti ka ruah. Falam khua cu mipi an kir bantuk Hakha Thantlang hna kir i tim hlah u ci. Nan cungah zeidah a cang te la timi hi nan thei lo. Atu ah ka kha ka nawl ṭhan lai. Ngakchia sorry nai ah Falam khua chuan lu lai ah ralhrang nih minung pahnih an thah hna. Ngakchia pakhat pathum pali panga an thah hna ti. Tarnu Falam khua chuah an lu lai te bak ah tarnu kum kum 70 le kum nga an tlaihhrem hnu ah an thah i a inn khangpiak an tim i ruapi sur caah a kang kho lo. Cun le tuchun ah thawngpang thar kan theimi cu Falam khua chungah a ummi ralhrang nih Falam Falam pong tleirawl pawl an tawi tam hna ti si cang. Nan cungah a cang ve la lo tiin ruat hlah usih. Atutan atu lio a cang cu ma mi hi maw ṭih an nung tuk he. An that ngamtu, an tlaihhreng ngamtu, na inn le na lo a khang ngamtu le a khang duhtu dawtnak kan cungah a ngei lomi ralhrang sinah kir ai timi si hlah u. Upa pipi nih cheukhat nih aw nanmah private Facebook ah siseh ṭham lai seh nan ṭialmi ca te zong ka hmuh. Thantlang kir kong hna nan ceih. Zei nan kir lai? Miphun atu lio i ralhrang nih Falam khuachung hrawng zongah thil ṭhalo an tuah cuahmah cang. Atu ah Hakha le Hakha le Falam karlak Falam peng karlak ah zeidah ralhrang nih an tuah? Mipi inn an bau le thil an fir thluahmah. A cozah amah te hmanh ah hruai kho lomi Kawlrampi huap in cozah ka si a timi pawngkam ram bawmh a hal pengmi pei si ko cu. Amah te hmanh nih a ram ca dir ngam lomi me Aung Hlan le a ralkap dawtu ah kan nan zum hna le. Cozah pakhat a simi president petu hna ngei lomi me Aung Hlan dawn nan zum le a kut tang ah nan um si. Hruaitu tampi mipi kir a kirter cuahmah mi zong he khe zei ka ti la nan mipi nan kirter hna ahcun nan mipi nan kirter hna bantuk tein nan chungkhar zong kirter ve hna ulaw Falam khuachung va umter ve tuah. Nan chungkhar atu hruaitu pawl Na Falam siseh Thantlang kir kong a ceihmi nan si ah Tidim lei a kirter cangmi Tongzang lei a kirter cungmi hruaitu media pawl nan chungkhar van kirter veng law van um tuah. The Chinland Information kir ve la Thantlang ah du le ka that hna seh. Nanmah hmanh nan kir ngam lomi le nanmah hmanh nan um duh lonak hmunhma ralhrang umnak ah tawh ramca rian ka ṭuan ai timi media le ramca hruaitu ka ṭuan ai timi media nih nan mipi nan kirter hna lai. Hriamnam ah an ken cang caah sac ralhrang nih tuah duh poah an tuah hna i an chim ngam ti lo cu an ka an cip cang cu. A chungah cang cuahmah mi thil nan theih ko nan ka na cip nan thup cu. Ziang na mah nan tuah ngam lo mi dang nan fial hna. The Chinland Information i dothlennak kong ka chim. Dothlennak ah ralṭha tein kaa tel. A herh karong ah kan ralkap hna a umnak ah kalang ka sennak tiang ka lut ngam in ka kal ngam. Zack fighter le web tang zong ka ria caan tor. Cang vat lak zong ka ria caan tor. A ka dawmi nu cu saram hmanh an ka dawt. Nai ah Tongzang peng eh sorry Tidim peng ka kal le sia lampi a um i mah tein lampi ah keimah lawng ka dir i a ra i sia bak na rak ka hol ca thiam lo ka pawng rak ka dir a ka chawn. Thil dik pe ka dirpi cu ka ngam te. Ka palnak zawn ah cu kei cu ka pal kan ti hna lai. Zei bantuk thil si zongah ngaithiam hal awk ṭhami kan kan hal hna lai. Kha kha si. Cucaah ralhrang nih Chin mipi a kan uk ṭhan ding hin cun nan lung hrimhrim ah chia hlah u. Cun Thantlang kir kong hna ceih hlah u. Falam a kir cang bu zeiti awk an ṭha? Tidim ah kir cang bu zeiti awk an ṭha? A tangmi mipi hna, Hakha hal a theimi ka bia hi a sawsawh si lo hi. Nan nan himnak ding ca dawh ka chim le ka phuan hi. Na inn le na lo an khangpiak cu ma mi, na miphun an tlaihhrem piakmi, na biaknak an hrawhpiaktu le na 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 holh le nan ca hmanh duh paoh in hman awk ṭhat loin an tuahtu hna ralhrang sinah um pei nan duh ko. Chin miphun chungah hin a phopianmi kan tam tuk. Zei bantuk phopian si loin dothlennak chungah khi zei ka ti la miphun a chuahtakmi an ka in cun an chim lo nain an thinlung in miphun a chuahtakmi tam tuk nan um cang. Ol tein thil hmuh nan tim ahcun ol tein a rawk te lai. Atu hnu zongah kan miphun chungah thisen a pemi ramca tampi an tang an um rih lai. Inn le lo tampi a rawkmi tam um rih lai. Kutke tampi a pemi tampi an um rih lai. Mipi kan lung dong hlah seh. Ram pakhat timi hi Kan sersiam khawhnak ding ahcun nunnak tampi pek a hau, thisen tampi pek a hau. Cucu mah kan pekmi nih cun kan i timmi a kan tlinter lai i teinak kan pek lai timi kha cun ah chim ka van duhmi a si. Cun a hlei in ca kan duhmi hna cu kan ralkap hna si. One comment one budget in kal khawh i zuam u. Mipi tampi nih caan ka kuatmi le ka sinah chimmi cu one budget in an kal lo i one army an kal lo ahcun kan lungdong ko ti si ko. Teinak ah tei atutan kan dohthlennak ah kan tei khawhnak ding ahcun kan ralkap zong nan biapi i cun kan hruaitu zong nan biapi i mipi zong nan biapi. Mipi nih an duhpiak cemmi hna cu one common one army kha si ko. Chinram ca dothlennak kan tuah. Ziah ram ca dothlennak kan tuah ahcun one common kal cu kan duh lo. One budget, one army kal cu kan duh lo. Ṭha te khua kan ruah chih hau timi zong kha tutan ah chim kan van duh a si. Chin ralkap caah nan lungdong hlah seh. Kan Chin ralkap nih an si khawh tawk tein an palnak i rem in zeitindah kan ral kan tai khawh lai timi kha khua an khan cuahmah lio a si, an kalpi cuahmah lio a si. Chinland Council ra dirkamh u, Chinland Cozah ralkap CDF CNA ra dirkamh hna u, thazaang pe u, mipi hna. Nanmah nan ṭhawn ahcun kan ralkap nan ṭhawng ko lai. Dik lo ning in thil a kal sual ahcun a kal ning kha thil kal ṭhan ko lai. Cucaah tutan cu kan ralkap hna one budget one command one army tian cun an kal kho lai timi keimah le kem ka zum i thil tampi ka van theih ve tikah khan mipi lei sinah ralṭha tein ka chim ngammi si. A liam ciam cu a liam ciami si. A thar i kan sung ciami zeitindah kan lak khawh lai i kan lak rih lomi zeitindah kan lak khawh kan lak khawh lai timi pakhat le pakhat thazaang i pek bu in hmai nor ko hna usih. Kei The Chinland Information hman ka lawng dong lo ke cu midang bantuk in nan thei adang media ka caan rum ngai cang hna la ka ti. Lakha petu zong ka ngei lo, ka herh lo. Khe za ka ti la ka herh lo te tangka ka ngei lo. Tangka ka ngei lo nain khe ei khe tangka duh ruangah dothlen ah tuah a ka timi tete nan um lai ca ka duh lo. Le khual ka tlawnnak zong ah caan ah zero in ka ka tlun caan um. A caan ah mi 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 motor khe ka free ah ka thlam tete zong tampi an um ka sinian a ka ka theithiam piak mi le a ka dawtmi nih cun chawlva ka ngei lo zeihmanh ka ngei lo. Le a dang ka hawi le an rum cuahmah lio ah kei cu sifak lei ka panh. Le ka chim duhmi cu keimah hmanh zeihmanh ka ngei lo bu tein miphun le ram dawtnak he lung ka lung miphun le ram kong ah ka lung a dong rih lo i nannih mirum tampi te sahlaw tampi a ngeimi a hlei in ei le lo ṭha te a ngeimi le chungkhar sinah ṭha te ummi nan lawn dong ah cu si kho lo. The Chinland Information keimah zero he a ummi hmanh nih ram ca ka lungdong lo timi kha tuan ah chim si ka van duhmi a si. Alright, tuzan ka chimmi chungah mipi lei kam in nan lung donghnak ding ka chim ma cu nang ka theithiam lai. Lung nan lung ra dong hlah seh. The Chinland Formation ka lung dong la lo. Kan ralkap caah pezul le kan ram caah pezul in thlacam hna usih law chaw le va pe hna usih law dirkam ko hna usih timin ka bia ka dongter. Aviar, God bless you all. Have fun guys. See you tomorrow night on time. Huh? Love you all.